Ha? Pila ka Nag-apply dahil si Kuan. Oo. Hindi mo na ako ibaba. Yan ka lang. Huwag ka man kabalyo. Karoon natin, Magbaba ka dyan. Para makakit makakaroon? yung iba. Hmm? Karon. Karon mabutangan og hugdan. Si Kari ba? Asa Sabi na karon ko. natitid? Ano? Asa ka karon? Nasa butuan, no? Kakaron. Sa butuan nga. Nabutuan. Butuan ka na nga. Nagunsa man ka din ha? Ay, asoswal. Sasuwal. Trabaho, eh. Maayo na imong pangabuhi. Nanarbaho Lisod pag pod. ika nga maayo na imong pangabuhi. Nanay trabaho yung anak. Narbaho pa ka.